بسم الله الرحمن الرحيم. Satèya malem 1 Rejjeb. Rejjeb bulân haram, tamaso' bulân haram sè empa'. Apaan? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ca' Madhurâna, takèpè', rè rajâ, sora. Sacara tello' arè arot-torot, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Rejjeb kadhibi'. Ta' apolong moso sè laèn. Ghâlâna èkoca' Rajabun al-Fard. Rejjeb sè kadhibi', polana ghellâ' arè kadhibi', ta' apolong moso bulân haram sè laèn. Dhâddhi, èsonnataghi orèng rè apasa è dhâlem bulân haram. Ha? Sè tello' ghellâ' rowa. Sala sèttongnga Rejjeb. Apa nyamana, afdhalus siyami ba'da Ramadan, siyamu syahrillahil, apa nyamana, al-hurum. Arè dhâlem riwayat Muslim bân Abu Dawud. Hadis rèya sahih. Dhâddhi, ma'nana ca' Madhurâna, palèng bhâghus apasa samarèna Ramadan, arè apasa è dhâlem bulân, apa nyamana, bulân Allah Ta'ala sè haram, ha? Iyâ, sè empa' ghellâ' rèya. Dhâddhi, dhâremma hokomma apasa è bulân Rejjeb sonnat, cong, kalabân dalil rèya. Dalil umum, ha? Dhâddhi, kakè apasa, apa nyamana, ya wala malolo, ha? 3 arè, arè cokop la. Ha? Pa' la kakè kowat apasa sabulân ya atorè. Coma kèng apa nyamana? Arèya mon kèra dhâggi' arèya aganggu ka abâ'na, malèlo otabâ ta' semangat, arè cokop èadâ' tello kalè, tengnga tello kalè, pa' la apasa kakè budi tello kalè. Pa' la ta' anu, la èadâ' malolo tello kalè, ta' arapa. Dhâddhi molaè lagghu' Sabtu, Minggu, Sennèn, wis. Arèya. Dhâddhi apasa è bulân Rejjeb bân è bulân-bulân haram sè laèn, arèya sonnat, ha, kalabân dalil sè ghi' bhuru rèya. Hadis sahih. Nah, parlo èkaonèngè bahwa nya'-bânnya'an hadis sè dâteng è dhâlem fadilata bulân Rejjeb, sè ngoca'aghi bahwa ghellâ' bâdâ è sowarghâ nyamana songay, Songay Rejjeb, sapa orèng sè apasa Rejjeb dhâggi' ngènom è jârèya. Nya'-bânnya'an hadis sè dâteng è dhâlem fadilata otabâ kaotama'anna bulân Rejjeb, arè imma maudhu' otabâ dhaif. Ta' nyèngghâ dhi duwâ' rèya. Ha? Adâ' sè sahih sama sakalè. Dhâddhi, apa nyamana? Mon dhaif, arè ta' bisa èghâbây dalil hokom. Dhâddhi ghellâ' kakè sonnat ngala' dhi dimma? Ngala' dhâri hadis ghellâ' sè sahih rowa. Ha? Apasa è dhâlem bulân haram. Mon ngala' dalil kalabân khusus bulân Rejjeb sè adalil hadis dhaif. Sapa orèng sè apasa bulân Rejjeb bhâkal ngènoma è songay sowarghâ nyamana Songay Rejjeb. Ajiyâ dhaif hadis ajiyâ. Ha? Hadis dhaif. Bilâ dhaif, arè coma kèng ollè èamallaghi, apa nyamana, è dhâlem fadhailul a'mal. Fadhailul a'mal ya nga' apasa otabâ laènna. Tapè hokom sonnat ta' ngala' dhi jârèya, cong. Soalla ghellâ' bilâ hadis dhaif, ta' kèra bisa èghâbây sombherra hokom, ha? Sombherra hokom, sombherra hokom rè coma kèng bisa èkala' daripada hadis sahih, ha? Dhâddhi mon hadis ta' sahih, arè coma kèng bisa èamallaghi. Kakè ngamallaghi adhâsar hadis, apa nyamana, dhaif rè ollè, tapè ghellâ' ta' ollè anèkataghi, ha, kasonnatanna. Coma kèng ollè ngamallaghi tè-ngatè, ollè. Nah, dhâddhi mon apa nyamana kasonnatan dhâri pasa Rejjeb rè dhâri dimma? Dhâri ghellâ' hadis ghellâ' rowa, "Afdhalus siyamu ba'da Ramadan," arowa. Ngala' dhâri rowa. Dalil umum rèya. Dhâddhi sadhâjâna bulân sè èharamaghi rèya, bulân sè empa' rèya, arè orèng sonnattaghi. Dhâddhi ghellâ' hokom sonnat ngala' dhâri jârèya. Bâdâ polè hadis. Ha? Sapa orèng sè apasa è bulân Rejjeb, arè padâna moso ibadah 2 taon. Ha? Sapa sè apasa bulân, apa nyamana, 2 arè dhâri bulân Rejjeb, padâna moso apasa bârâmpa, apa nyamana, 60 taon, ca. Ha? Bâ' sè apasa è dhâlem, apa nyamana, bulân Rejjeb 8 arè, arè apasa bârâmpa ratos taon. Ha? Dhâri la-apala bhâi, ha? Apa nyamana? Arèya. Arè apa nyamana? È dinna' kalakowanna sakonè', tapè ghânjhârân rajâ. Arè min amaratil wad'i. Dhâri nger-tatengnger hadis rè maudhu'. Ghâlâna, hadis ghi' bhuru jârèya. Arè muhadditsin, al-muhadditsin al-kibar. Ha? Ahli hadis molaè sè, apa nyamana, molaè pertama, awal-awal sampè', apa nyamana, zaman sè kabudhi nga' Ibnu Hajar Al-Asqalani sè andi' Fathul Bari rowa. Arè imma ngokomè maudhu' ka hadis ghi' bhuru jâ. Sapa sè ngokomè maudhu'? Ibnul Jauzi, dâlem kitab Al-Mawdu'at. Sèttong. Nomor 2, sapa sè ngokomè maudhu'? Ha? Sè ngokomè maudhu' polè laèn Ibnul Jauzi, ha? Imam Az-Zahabi, è dâlem kitab, apa nyamana? Dzailul Mawdu'at. Ya. Nomor 3 sapa? Ibnu Rajab, è dâlem Tabyinul Ajab, apa nyamana? È dâlem kitab, apa nyamana? Sè èkarang è dâlem Fadhailah bulân Rejjeb. Arèya tello'. Bâdâ sè ngokomaghi hadis rèya ta' sampè' maudhu', coma kèng cè' sarana dha'if. Sara dha'if. Ha? Sara cè' sarana dha'if. Ha? Sapaan? Sala sèttong Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Tabyinul Ajab bima warada fi Fadhaili Rajab. Ya. Bâdâ sè ngokomè polè, ha? Bahwa hadis ghi' bhuru apa nyamana dha'if ta' sara. Coma kèng dha'if ta' bisa ghâbây hojjah. Sapa? Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Al-Fatawa Al-Kubra Al-Fiqhiyah bân apa nyamana Al-Fatawa Al-Haditsiyah. Arèya. Ala kulli hal, èdingngaghi, ya. Ha, arè ghellâ' bâdâ sala sèttonga na'-kana' atanya ka engko', alumni, ya. Apa nyamana? Arè ma' kaè, ya. Ha? Ma' kaè, dhâddhi ma' kaè, apa nyamana, è roma, ra. Iyâ. Atanya, engko' ngoca' bahwa hadis rèya palsu, can engko'. Ha? Palsu. Ollè dhâdhimma engko' hokom? Nah, jhâ' tanya'aghi kancana. Engko' rèya kèna. Ca'-ngoca' rèya engko' ngoca' tabâ, apa nyamana, ngokomè sèttong rèya engko' bânnè coma kèng sakadhâr metto. Ha? Otabâ coma kèng ghellâ' acaromo engko' enjâ'. Enjâ'. Engko' tè-ngatè. Ha? Padâ bâdâ dhâsarra engko' rè, padâ bâdâ mustanad, padâ bâdâ marji'. Ngala' dhâdhimma'an engko', ha? Yâ, ghi' bhuru jhâ' marè sebbhuttaghi bi' engko'. Ha? Bâdâ sè ngokomè maudhu', bâdâ. Bâdâ sè ngokomè hadis rè cè' sarana dha'if, bâdâ. Bâdâ sè ngoca'aghi coma kèng dha'if biyasa. Artèna dâlem Fadhail Rajab rèya, adâ' hadis sama sakalè sè sohè. Adâ'. Ghellâ' hokom sonnat ngala'aghi dâri dalil umum. Dâri dalil umum. Ha? Dhâddhi, orèng rèya, apa nyamana, mon afatwa, Cong. Aparènga fatwa, otabâ kakè ajâwâb pertanyaan. Mon kakè ta' tao, neng-enneng. Ha? Otabâ mon kakè ajâwâb, mon kakè ta' tao, neng-enneng, ha? Otabâ mang-mang kakè neng-enneng sakalè. Arèya, soalla arèya pertanggungjawabanna kakè paghi' è ajunanna Allah Ta'ala. Arèya. Nah, mon kakè pernah tao ka masalah jârèya, oh, can ulama rèya dâ' iyâ, can ulama rèya. Jawaban, kan? Nah, dhâddhi bânnya' polè hadis-hadis neng grup-grup WhatsApp, roh. Ha? Apa nyamana sapa orèng yang mengabarkan dengan apa nyamana dâtengnga bulân rèya, arèya ghânjhârân rèya. Arèya jelas maudhu' mon, roh. Jelas maudhu'. Mon è dâlem perbedaan ghi', apa nyamana hadis ghi' bhuru rèya. Sapa orèng sè apasa è bulân Rejjeb, ha? "Man shoma yaumaini min awwali Rajab kana ka ibadati sanataini." Padâ so 2 taon, paman. Arèya ghi' jadi pertentangan, ha? Jadi pertentangan. Bâdâ sè ngokomè maudhu'. Ha? Arèya bârâmpa orèng. Kemma bânnya' satèya ghi' èbhândhingngaghi, nah. Sè ngokomè maudhu', moso sè ngokomè cè' sarana dha'if, moso sè ngokomè ghun dha'if malolo. Bânnya'an sè ngokomè maudhu'. Arèya. Karena kok ngoca' hadis maudhu' jâ? Karena lebbi bânnya' sè ngokomè maudhu'. Ha? Sè ngokomè arèya apa nyamana, hadis rèya cè' dha'if, bâdâ. Sè ngokomè hadis rèya dha'if biyasa, cè' ta' sara dha'if, bâdâ. Coma kèng mon sè ngokomè sohè, adâ' sama sakalè. Ha? Kèngèng lho. Dhâddhi kakè apasa, para apasa alaghu', èyatorè sonnat kalabân dalil sè ghellâ' rowa. Ha? Apa nyamana jhâ' toro' orèng Wahabi otabâ orèng Salafi rowa sè ngoca'aghi orèng apasa è bulân Rejjeb rèya bid'ah. Ha? Apa nyamana jhâ' toro' rowa. Soalla ghellâ' apa nyamana sanajjân, kènè'aghi, rè kaidah, ya. Bilâ hadis apa nyamana è dâlem sèttong mas'ala rèya, adâ' sè sohè, ya, bânnè panoduwaghi ghellâ' mas'ala rèya, ha? Hokomma pas ta' ollè èkalako. Oh, pas ta' sonnat, pamana? Enjâ'. Sonnat ghellâ' bisa dâri dalil laèn. Imma dalil umum, tabâ kalabân qiyas, tabâ apa, tabâ ijma', tabâ apa. Artèna bilâ apa nyamana dalil dâri bab hadis rèya, adâ' sè sohè sama sakalè, arèya bânnè anandhâ'aghi pas adâ' hokom è jârèya. Ta' èsonnattaghi, pamana? Bâdâ sala sèttonga ustad rè, ustad kenceng tampil è TV rè. Ha? Polana hadis apa nyamana sè akaèdhân kalabân Rejjeb rè adâ' sè sohè sama sakalè. Arèya ngoca' ta' sonnat è konca'an. Arèya kalèro. Ajârèya kalèro. Satèya pa' la adâ' sè sohè, ya, Cong. Apa nyamana, ta' aberri' tao bahwa ghellâ' mas'ala rèya hokomma pas ta' sonnat. Hokom sonnat ghellâ' ngala'aghi dâri dalil laèn. Bânnya' dalil dinna', bânnè coma hadis-hadis jârèya malolo. Hadis laèn enga' dalil umum ghellâ' atau afdhalus siyami ba'da Ramadan rowa, ha? Otabâ apa nyamana kalabân èkèsaghi ka rèya, kalabân apa nyamana, ijma'an imam sè empa', ha? Sè ngoca'aghi. Dhâddhi dâlem kitab apa nyamana Imam Nawawi dâlem syarahna Sahih Muslim, arèya adhâbu bahwa ghellâ' è dâlem pas Rejjeb rè adâ' larangan dâri Rasulullah, adâ' cegghâ'ân. Ha? Secara khusus adâ' larangan, hadis sè alarang pas Rejjeb ta' sohè kèya. Ya? Hadis sè makon apasa Rejjeb ta' sohè kèya. Nah, dhâddhi padâ adâ' larangan, adâ' cegghâ'ân. Lah, ulama sè nyonnattaghi ngala' ghellâ', ngala' dalil laèn, Cong. Ngala' dalil Dalil laèn, dalil umum, sapa, apa nyamana sadhâjâna bulân haram, arè termasuk bulân sè sonnat èpasaè. Tèngala dâ' jârèya, ha? Orèng rè jhâ' apa nyamana jhâ' dâremma jhâ' ku-kaku, dâremma ku-kaku. Oh, pa' la rè hadis dhaif kabbhi, pa' tamba maudhu'. Arè hokomma adâ'. Tunggu dulu, bânnya' hokom rèya. Arapa? Polana rèya dâ' iyâ, pas èpaaga' pasèn. Oh, polana rèya hadis dhaif kabbhi, pa' mana? Ha? Otabâ maudhu' kabbhi. Hokomma pas ta' sonnat bid'ah. Nantè' ghâllu. Ha? Apa nyamana sombher hokom è dâlem, apa nyamana è dâlem syara' rè menurut Ahlus Sunnah, Quran, hadis, ijma', qiyas. Arèya. Ha? Sala sèttong arèya. Ha? Pa' la sèttong adâ' sèttong. Sèttong adâ' sèttong. Sèttong adâ' sèttong. Buru adâ' kakabbhi, ha? La arè buru èkoca' bid'ah. La ta' bisa, la ta' bisa la nyarè'aghi hokom sama sakalè. Dâremma hokomma orèng nyabâ' bu'-sobu', ya haram. Ha? Pagghun haram mon rowa. Arèya, ha?